Payaso.
lagrimita y pastel. ¿Verdad? No pidas que te saque mi vida. Sabes bien que estás mal personal. No sé quién te contó tantas mentiras. Y ahora tú te quieres ir de la ciudad. No quisiera tocarte entre mis brazos, pero no puedo encontrar tu voluntad. Si te quedas o te vas, yo no te hace caso. Solo sé que necesito tu oportunidad. No sé qué pude yo haber hecho mal, que me deje solo en esta oscuridad. Que ves que estoy a punto de llorar. ¡Eso! Estamos contentos, estamos felices, como las lombrices. Alza la mano, damos en el alcohol, en la tecnología, en la triste, a la rueda, todo se pide. Hola, alza la mano, damos en el alcohol, nos sacudimos, como los payasos. Menea, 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 Tengo que esperar este momento. Donde tu mirada se quedó clavada, yo me encontré desde el primer día que te vi. ¿Cómo se ve eso? ¿Así? Nada más que pensar en ti. He perdido la razón, tú me robaste el corazón. Con mi cosita de golpea, maripositas de primavera. Nos conocimos esa vez, una tarde que empezó a llover. Tu carita triste, el pelo mojado. Te pregunté si estabas bien, me dijiste yo no lo sé. Y nos cayó la noche platicando. Era una tarde gris cuando Está dedicada a la chica que no pudo venir, pero se la dedico, buena. Ahora la mochila, cabecita. Los pollitos grandes y chiquitos, también los puerquitos quieren saludar. Ya sabré, hermano, soy
Kevin. Michael Luis. Super Deluxe. Se menea igual que mí. Bueno, los esperamos en un ratito más. Funciona a las 8 de la noche. Los esperamos en el Deportivo Venustiano Carranza. Aquí los esperamos. De verdad se va a poner increíble. Vamos a hacer unas dinámicas muy buenas. La manzana prohibida, entre otras cosas. Así que vénganse ya. Nomás así nos queda una probadita. Estamos haciendo un poquito de calentamiento. Así que cuando ustedes lleguen, vamos a estar 100% preparados para todos ustedes. Cierto. Despiertos. Los queremos mucho. Gracias. Buenas noches. Nos vemos a las 8 de la noche. Besos y abrazos.